Hai nama berita kita semua lebih agi semua subscriber ba channel YouTube Ruai Rumah Panjai kitai kelebih agi kita ti semampai rindu tauka nganti cerita Pingat Tuai baka ke diatu kitai benung ninga cerita Empulo. Nyadi mayuh kita nanya nama cerita Empulo uhh bedau bisi sambung uhh nyadi aku enggai nak madah ka kita nyadi ketegal ti keterubah uhh jerita empulu tu bedau disambung laban tuai TTL iya bisi mindah ke bukai uhh nya siti kebuah lalu kebuah ti kedua iya nya kebuah ti chukup besai nyadi ba channel YouTube Ruai Rumah Panjai Kitai RRPK iya nya ketegal YouTube ditu bisi siti da atur tauka undang-undang baru uhh ti ngujungka ruai rumah panjai kitai enda ulih dimonetize taja suba udah dimonetize betaun-taun tang diatu enda ulih dimonetize uhh nyadi utai tu uhh iya ba kami ke ke ngempu channel YouTube utai tu pekara ti chukup besai nama kebuah enti sida iya madah utai nya enda ulih dimonetize agi reti iya sida iya nadai mayar agi ari segi royalti. Satu sen pun nadai. Okay. Nyadi utai tu nyadi berengkah ari bulan tu kemari. Aaa reti nya aaa ruai rumah panjai kitai bulan semilan tu tadi nadai terima royalti. Sepatut iya royalti dibayar sida kena 22 aaa laun-laun pan pemadu laun pan 25 hari bulan. Tang udah ku meda email oh sida iya madah sida iya enda sigi nadai mayar agi laban ruai rumah panjai enda ulih dimonetize ketegal sida iya bisi atur baru. Nama atur nya nyadi aku madah ke kita semua enggai ke kita tu tadi uhh nanya aku nama kebuah tu tu atur tu uhh nama nya pingat tuai digaga ku meka tu digaga ku meka tu uhh bisi kebuah iya au. Nyadi Sida iya bisi atur baru. Atur tu baka tu. Atur ari YouTube taun 2023 tu satu sida iya deka enda monetize agi tauka uhh dikeluar ari program partner satu enti kitai lama enda ngeluarka YouTube content ti baru. Kedua sida iya deka enda agi monetize enti kitai empu content nya audio tauka video nya bisi sama baka iya ke udah udah. Okay. Ketiga engka tu au ketegal description siti-siti YouTube tu sama. Sama magang-magang. Ambil ke contoh jerita ditusi Tuai Thomas Tugul Laka. Patut iya aku mesti bisi madah nyereta empulu tusun ke 161 udah nya tusun 162 163 ditusi tuai A iya bisi berubah mimit. Okey nya okey. Udah nya ari segi tag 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 tu tadi kitai tag nama-nama awak ke orang ulih link ngagai channel YouTube nya. Enti sama meka nya aja pan enda tau ga. Okey nyadi aku nyebut iya meka nya tang 90% utai ke disebut aku tu ketegal semua empat iti nya tadi ke disebut aku nya tadi. Eh keterubah iya nya pasal uhh audio enggau video. Kitai nan sigi ari suba sampai diatu ngeluarka pingat tuai ba pun ne tadi bisi intro. Intro iya video iya sigi sama audio iya sama. Nadai diubah ba tengah-tengah nya aja diubah aku becerita nya lah. Udah nya ba ujung apan bisi lagu tema. Nyadi dalam suba nadai ngawa tang diatu audio enggau video nya consider utai nya diulang ku baru dikeluar ku ku baru. Nyadi kitai tu tadi baka ka ngeluar ka siti cerita ti bisi intro bisi pengujung iya lah ending pun iya. Nyadi tetengah iya sigi isi iya. Tang di dalam YouTube tu atur iya taja pen tu intro iya tu peh ending iya lagu tema tang iya consider utai nya video enggau audio diulang ulang aku selalu. Udah nya tadi iya empu gambar tauka thumbnail iya sama aja aja. Aku nguna gambar sama semina ditukar aku iya empu audio. Engka ketegal utai tu utai tu nyadi penanggul ngagai kitai empu ruai rumah panjai ngujung ke iya enda ulih dimonetize agi. Nyadi aku nyebut tu engka bisi bala youtuber ke bukai ti bisi ngaga pengawa baka enggau aku tu ngena gambar ti sama tauka gambar ari internet ambi ke iya uhh anang enda bejimat au. Enggai ke pagila lusa kita rugi lebih agi kita youtuber ti full time ngereja pengawa tu uhh ngulih ke income ari tu uhh ujung ujung kita empu youtube tu tadi enda ulih dimonetize uhh rugi amat lah. Nyadi dalam kes kitai tu uhh munyi ke sebut aku ari suba kitai enda sigi bisi mayar sagu ati ngagai tuai TTL taja pan tuai TTL tu uhh enda sigi enda kala minta iya enda kala ngeletak berapa penyampau duit di patut dibayar ngagai iya tiap tiap bulan. Tang kitai tu tadi ngasaika pengawa iya ti udah bekerejasama enggau kitai ari taun 19, 20, 21, 22, 23 tu masuk ke lima taun. Jasa iya ngagai kitai chukup besai merindang kitai. Baka aku tu tadi nan sigi naka ulih nyimpan semua jerita pingat tuai tu tadi uhh di dalam YouTube nyadika archive kitai baka library kitai. Sapa-sapa orang ka ngiga rujukan semua ulih ngiga ba YouTube tu. Au nyadi uhh enti kitai ngaga meka tu sayau dudi hari ila semua jerita kitai tu lenyau meka nya aja. Laban jangka aku tu meh siti platform ti chukup engkeman amat endur kitai nyimpan iya. Nya kebuah aku tetarik. Sigi naka ulih ngasuh te tuai tu tuai TTL tu anang ngetu tusi magang semua jerita awak pegila bala uchu ambu kitai ichit wit kitai nemu asal penatai kitai jerita tuai kitai semua pengawa kitai ke dulu kelia chara kitai uhh daya idup kitai Iban ngidup kediri. Engka orang dulu pegila lusa ka ngaga jerita drama ka uhh nama nya tadi film ka mega sida ulih refer ngagai jerita tu. Kelimpah ari kitai ke belajar jaku Iban. Nyadi uhh sejarah Iban mega. Nyadi utai tu tadi nan sigi chukup iya uhh nama nya besai meh reti ba aku. Nyadi utai ke bukai aku bulih inspirasi tu ketegal uhh peransang ngaga channel YouTube tu ketegal maya nya maya apai aku idup iya nang sigi chukup chukup rindu ke pingat tuai tu. Nyadi jerita pingat tuai tu enda ambis didinga iya nyu nadai ku tudah apai aku sinu amat. Enti sema pingat tuai nya udah datai dikirum ku nang sigi iya ngiga ninga nya dulu empat iti tusun tiga iti tusun nya baru ku ngaga iya au nyadi sinu ga dia. Taja meka nya taja apai ku udah nadai ukai ga reti aku tu tadi nyu nadai ati agi ka ngaga tu aku nang sigi naka ulih mega neruska pengawa tu kira ke kereja amal ngagai semua kitai bansa awak ka jerita-jerita kitai Iban ulih disimpan di dalam channel YouTube Ruai Rumah Panjai kitai. Nyadi udah ditu ila semua utai nya ka bisi diubah ku mimit nadai agi intro nadai agi lagu ending laban nya consider utai nya udah dikeluarka aku dua tiga kali. Udah nya tadi gambar pun bisi ka diubah aku. Aaa bisi ka diubah aku diubah aku tiap-tiap kali ngeluarka enda sama. Enggai ku utai nya tadi pulai ke penanggul baka ke nyadi diatu. Au aaa pia mega laban diatu lebuh kitai digantung orang RRPK digantung selalu nya enti digantung sida iya di ngantung tu sampai tiga bulan. Tiga bulan reti nya tadi diatu bulan semilan, bulan sepuluh, bulan sebelas, bulan 12, bulan satu ila. Panjai cerita nya. Bulan satu ila baru tanya ulih dadu ke baru semak iya nya tadi. Ujung bulan satu baru sida iya mayar baru. Reti nya tiga bulan tu rangkai tu. Rangkai amat. Nyadi baka tuai TTL laban iya nusi ke kitai ngai nyadi kitai nama nya tadi ketegal penanggul meka tu aku enda mayar iya. Engka ngai nyadi meka nya. Aku sigi tetap mayar iya. Ka penda pupuk belubah au naka ulih meh tudah aku tu tadi uhh ngiga belanja sesin dua kena aku uhh ngumpul duit. kena kitai mayar sagu ati ngagai tuai TTL ti udah kiruh amat begiga ke cherita lama lama kadang utai nya tadi ditusun iya baru nya ditaip iya baru bukai nyamai nya. Kitai ninga iya becherita ne siga amai rindu meh kitai tang tudah ke becherita aaa laban aku nemu begulai enggau iya ngerikod gambar iya video iya suba aaa kadang madah ka aku personal nentu gerai ku sanu enggai aku becherita au nyadi sinu kitai. Iya pun bendar iya chukup bendar ngetan ka program tu naka ulih ngeluar ka program tu begulai enggau aku as a producer awak ka kita peninga sama sama puas ati sama rindu ati. Okay nyadi nya meh penanggul da diatu au nyadi aku enggai madah laban kita selalu meh nanya dalam group whatsapp PM aku uhh enggai nyadi ga aku nyaut diatu aku nyaut au uhh saut ku tu tadi beguna amat ngagai semua bala kita ke nyadi youtuber pia mega ngagai kitai ti chukup rindu ke program pingat tuai baka ke diatu kitai benung ninga jerita empulo uhh patut iya masuk 161 iya 160 eh sorry 162 okay uhh aku mega enggai enda madah ke kita naka ke diatu nang sigi bisi group siti dikumbai dikumbai kami group uhh segu ati segu ati ngagai tuai TTL nyadi dalam group nya tadi sapa sapa kita ka meri tulung bantu uhh enda ngira berapa okay kitai lalu nyimpan semua nama sida iya lalu ujung bulan kitai mayar ngagai tuai TTL. Nyadi semua duit ne tadi simpan ngagai akaun aku. Kitai bisi bendahari ngerikod semua duit keluar masuk. Au uhh bisi dua iku bendahari kitai admin bendahari kitai lalu uhh ba ujung bulan ukai ujung bulan sorry nganti baka bulan semilan tu pun bulan sepuluh ila kitai uhh mayar sagu ati ngagai iya laban ngenang bala sida ke kadang laun terima satu dua tiga empat lima enam ra bulan meka nya terima nganti kerja ba swasta deh. Uhh nyadi aku enda ga mejal uhh enda ga aku minta ok nyadi uhh engka utai tu dalam tiga bulan tu engka utai nya berat ba aku siko aja lah ka mayuh utai nya enti sema kitai sama ka besukung sama ka betulung ngatur pengawa tu awak ke pengawa program pingat tuai tu tadi ulih diterus kitai uhh enda salah au kitai sama besukung betulung uhh awak ke program tu enda diketuka ketegal penanggul tu. Engka kitai tu tadi enti nadai nadai ulih diputar ke aku meka nya aja engka aku ngaga siti da channel youtube baru ngaga siti channel youtube pan uhh lama agi aga laban iya mesti seribu subscriber enggau 4000 jam tontonan uhh siti da nya uhh nyadi uhh sementara iya digantu dalam tiga bulan tu uhh enti ku enda ngaga siti da channel youtube. Enti udah suntuk amat runding suntuk amat runding tu nadai daya agi uhh laban aku mesti ngeluarka duit ga nama nya tadi uhh kena mayar tuai ti ti kelimpah ari bisi ga uhh bala kitai ari group whatsapp nya tadi sama bisi nulung nyukung aku uhh nama nya tadi meri duit bantu nya tadi. Engka kitai deka ngeluarka ba channel PBP baru sema iya nadai nama nya nadai nadai daya agi nya laban aku uhh munyi ku sebut uhh kitai enggai nyadi uhh enda mayar bukan enda mayar enda meri sagu ati nyadi kedalih au uhh ketegal penanggul ke nyadi baka diatu. Okey nyadi nya aja berita disampai ka aku ngagai semua bala kita sekali agi aku meri terima kasih ngagai semua bala kita ti chukup rindu ka uhh jerita pingat tuai uhh sida iya ke becherita ukai enda ngira ba uhh ruai rumah panjai tu mayuh agi sida ke bukai maka sida Bujang Pegari ba ruai uhh Panggau Libau TV tauka Cikgu Richard Tias uhh mayuh agi sida ke bukai becherita uhh ngaga content ke baka tu au. Ukai semina becherita uhh bala youtuber kitai di Sarawak tu pan mega mayuh. Ok support meh sida iya awak ka uhh nama nya tadi mayuh agi content content ti beguna ba kitai dikeluar ka uhh bala kitai lebih agi kitai uhh ari Sarawak Borneo tu. Ok nyadi jangka aku uhh aku udah nyaut semua tanya kitai aku mega udah madah ka penanggul kitai penanggul ti chukup besai ba kami ke nyadi youtuber tu. Ok uhh. Ngarap utai tu ulih diputarka nyadi sekali agi aku minta ampun sema bisi salah jaku uhh salah pengawa tauka aku tu tarik laun reply laun madah laun respon ngagai kita uhh ni cerita tu ni cerita tu minta ampun au uhh nyadi ketegal penanggul tu kebanda kebendar aku ka enggai madah awak ka aku empu settle tu tang uhh enti ku nak madah lagi uhh ngagai kita mayuh jaku ke lagi ukai ga aku ngumbai enda nerima jaku orang ka nadai salah enda sigi patut kitai betanya da. Awak ku sekali ngumpul penanggul tu padah ngagai kita au kita nemu uhh tu meh cerita iya enti kitai nyadi youtuber okay uhh minta ampun aku agi memusu tu agi agi nama nya agi ngulit ke apai aku nyadi kena 14 hari bulan sepuluh tu baru ngintu 100 hari apai aku uhh nyadi naka ke diatu aku kiak kiak sigi enda belagu ni besebut sigi enda ngaga lagu pan uhh nyau jarang amat ku diatu okay agi uhh bebasa ke apai ku ke baru udah nadai tambah agi lebih agi apai ku tu chukup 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 rindu ke cherita pingat tuai tu. Ukai enggau aku aja ukai pingat tuai tu aja jerita dinga agi. Sapa sapa orang ke bejerita ba YouTube dipadah ka aku sigi didinga iya magang magang eh sinu ka kitai. Au nadai ke enggau utai nya tan sigi udah tu petara uhh pemati enda ulih kelari pemarai enda ulih ke enggai semua kitai sigi nuju uhh utai nya magang uhh ila lusa melebuh kitai uhh enda ngira kitai udah tuai pega kitai sakit tauka nama nama ti nyadi okay uhh beserah aja enggau petara okay minta ampun sekali agi lalu terima kasih sekali agi uhh ngagai sukung semua bala kita ngagai ruai rubah banyak kitai pia mega channel channel PBP ti lebih ngagai pemerindang pia mega siti da channel anak aku iya nya Rainbow Channel Umang. Okay. Nya aja terima kasih Tuhan merekat kita semua. Amen.